According to the item number 2 is the presentation about Myanmar Engineering Council. May I respectfully invite President of Myanmar Engineering Council, Dr. Charlie Dan, for the presentation. မြန်မာနိုင်ငံအင်ဂျင်နီယာကောင်စီရုံးသစ်ဖွင့်ပွဲအခမ်းအနားကိုကြွားရောက်လာကြတဲ့ဂုဏ်သိရရှိလူကြီးများအားလုံးမင်္ဂလာပါလို့ဥစွာပထမနှုတ်ခွန်းဆက်တာပါတယ်လေးစားအပ်တဲ့နိုင်ငံတော်ဒုတိယသမ္မတပြည်သူ့လွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌကြီးပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးများလွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်ကြီးများမြန်မာနိုင်ငံအင်ဂျင်နီယာကောင်စီနိုင်ငံကြီးများ ねအလုံးမှုဆောင်ဖော်မြင်များကောင်စီဝင်များမြန်မာနိုင်ငံအင်ဂျင်နီယာအသင်းမြန်မာနိုင်ငံပြည်သူ့ကအသင်းပြည်သူ့ကကောင်စီကောင်စီရုံးသစ်ကြီးတည်ဆောက်နိုင်ရွဲ့စေတနာတရာတရားထက်သန်စွာဝိုင်းဝန်းကူညီလှူဒါန်းခဲ့ကြတဲ့လူရှင်များမှတ်ပုံတင်အင်ဂျင်နီယာပညာရှင်များနဲ့ကြွားရောက်လာကြသောအပရိဒတ်များအားလုံးကိုစိတ်နှပြကျမ်းမာချမ်းသာပြီး ကျက်တည်မင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ခါညောင်းကြပါစေကြောင်းစုမုံကောင်တောင်းရင်ပနာမနှုတ်ခွန်းဆက်တာပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့မြန်မာနိုင်ငံအင်ဂျင်နီယာကောင်စီရဲ့ဥက္ကဋ္ဌဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေ့လိုမင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ရုံးသစ်ကြီးဖွင့်ပွဲမှာမြန်မာနိုင်ငံအင်ဂျင်နီယာကောင်စီဥက္ကဋ္ဌအနေနဲ့ကောင်စီဝင်များနဲ့အင်ဂျင်နီယာပညာရှင်များကိုစားစကားပြောကြခွင့်ရတဲ့အတွက်အထူးပင်ဂုဏ်
ASEAN Federation of Engineering Organization Pure, ASEAN Engineer Tenjoku, Nangan Kuzabu, Tenwimpi, Winokaya Yamananga Engineer Miatwe, ASEAN Sindu, Mintin Songe, Lunganzimia Pite, Mobility of Engineers, Liberalization of the Professional Services within ASEAN, Utishilagevale. Sova Lunganinia Songepu. အင်ဂျင်နီယာများထိန်းချုပ်ကိုယ်ခဲ့ရေးအတွက်စီမင်းဥပဒေပြဋ္ဌာန်းရန်လိုအပ်ကြောင်းကိုလည်းကျွန်တော်တို့သိရှိလာတဲ့အတွက်နှစ်ထောင်နှစ်ခုနှစ်ကနေစပြီးတော့ဥပဒေကြမ်းတစ်ခုကိုမြန်မာနိုင်ငံအင်ဂျင်နီယာအသင်းမှစတင်ပြုစုခဲ့ကြပါတယ်။နှစ်ထောင်ငါးခုနှစ်မှာအင်ဂျင်နီယာဝန်ဆောင်မှုလုပ်ငန်းများအတွက်အာဆီယံအပြန်အလှန်အသိမှတ်ပြုမှုဆိုင်ရာစီမံအာဆီယံအမ်အာရီကိုနိုင်ငံတော်ကလက
ASEAN ဖွဲ့ဝင် နိုင်ငံများရဲ့ မှာ ရှိတဲ့ အစိုးရ ဖွဲ့မှာ ရှိတဲ့ ကျွမ်းကျင်သူများ engineer အသင်းများမှာ ကိုယ်စားလှယ်များ ပါဝင် ရေးဆွဲရောက် ကြတာ ဖြစ်ပါတယ် အဲ့ဒီ အစီအမံ ကနေ ပြီးတော့ မှတ်ပုံတင် engineer ပညာရှင် professional engineer များ စီစစ် အသိမှတ် ပြုရန် နိုင်ငံသားသား မှတ်ပုံတင် ကတ်သတ် engineer ပညာရှင် registered foreign professional engineer များ စီစစ် အသိမှတ် ပြုရန် ပညာရှင် များ ကြီးကြပ် ထိန်းသိမ်း အာဏာပိုင် အဖွဲ့ professional regulatory authority တို့ကို အမျိုးသား အဆင့် ဖွဲ့စည်း ဆောင်ရွက်ရန် တောင်းဆိုလာခဲ့ပါတယ် အဆိုမှာ တတ်မှတ် တောင်းဆိုချက်များ အရ မြန်မာနိုင်ငံမှာ engineer ပညာရှင် များ ထိန်းချုပ် ကိုယ်ခဲ့တဲ့ ဥပဒေ နည်းဥပဒေ laws and regulations engineer အချင်းချင်း နှီးနှော ဆက်သွယ်တဲ့ ပညာရှင် အသင်းဖွဲ့ professional association မှတ်ပုံတင် engineer ပညာရှင် အရေးချင်း ပြည့်မီကြောင်း စီစစ် အသိမှတ်ပြုတဲ့ စနစ် qualifying as a professional engineer engineer ပညာရပ်ဖြစ် အသက်မွေးကြောင်း လုပ်ငန်း လုပ်ကင်ခွင့် setting up an engineering practice တည်ရှိရန် တို့အကြောင်း အဲ့ဒီ အစီအမံကနေ တောင်းဆိုလာပါတယ် ဒါကြောင့် engineer များအတွက် ဥပဒေ နည်းဥပဒေ ရေးဆွဲ ပြဋ္ဌာန်းရန်
ပညာရှင်များအရေးရှင်ပြည့်မီကြောင့်အသိမှတ်ပြုတဲ့စနစ်ပြဋ္ဌာန်းကျင့်သုံးရံနဲ့အင်ဂျင်နီယာပညာနဲ့အတန်ဖိုးကြောင့်လုပ်ငန်းလုပ်ကင်ခွင့်များတတ်မှတ်ပြဋ္ဌာန်းပေးရန်လိုအပ်လာပါတယ်ဒီလိုအပ်ချက်အရနိုင်ငံတော်ကနေပြီးတော့စောက်လို့ရုံဝန်ကြီးဌာနနဲ့အခြားဝန်ကြီးဌာနအသီးသီးမှရှိတဲ့ကျွမ်းကျင်တဲ့ကျွမ်းကျင်သူများနဲ့မြန်မာနိုင်ငံအင်ဂျင်နီယာအသင်းတို့ကိုအင်ဂျင်နီ
ပြန်ထမ်းပေးနိုင်ခဲ့ပါတယ်အလားတူပဲအာဆီယံပြန်လည်အသိပ္ပံပြုဆိုင်ရာအစီအမံလိုအပ်ချက်အရနှစ်ထောင်ခုနှစ်မှာဆောက်လုပ်ရေးဝန်ကြီးဌာနမှာပညာရှင်များကြီးကြပ်ထိန်းသိမ်းမှုအာဏာပိုင်အဖွဲ့ အာဆီယံရှေ့ရောက်ရှိပြီးအတွက်ကိုဆောင်ရွက်ပေးနိုင်ခဲ့ပါတယ်အလားတူပဲနိုင်ငံသားမှတ်ပုံတင်ကန့်သတ်အင်ဂျင်နီယာများအာဥပဒေနဲ့အညီကြီးကြပ်ကိုယ်ကဲရေးအင်ရှိုးသဒ်ကွန်ပ্লাယန့်စ်ဝစ်ရက်ဂူလေးရှင်းအင်ဂျင်နီယာဆိုင်ရာလက်တွေ့လုပ်ငန်းများအဆင့်အတန်းမြင့်တင်ရေးဟိုင်းစတန်ဒတ်အော့ဖ်ပရက်တစ်စ်အင်အပလီကေးရှင်းအာဆီယံနိုင်ငံများရှိအင်ဂျင်နီယာများအကြအဥပဒေပြဋ္ဌာန်း
ကျွန်မနိုင်ငံအင်းနေရာကောင်စီရဲ့ဆောင်ဖို့ဖြစ်တဲ့အများပြည်သူအတွက်အသက်အိုးအိမ်စီစဉ်လုံခြုံရေးတည်တာအခရာ to hold paramount the safety health and welfare of the public ဟူသောစကားရနဲ့အညီမြန်မာနိုင်ငံအင်းနေရာကောင်စီဥပဒေပါရွေးချက်များကိုအကောင့်ထဲဆောင်ရွက်တဲ့နေရာမှာသုံးနှစ်တာကာလအတွင်းမှာအလုပ်တင်အင်ဂျင်နီယာလက်မှတ်ပေါင်း ဟူသောစကားရနဲ့အညီမြန်မာနိုင်ငံအင်ဂျင်နီယာကောင်စီဥပဒေပါရွေးချက်များကိုအကောင့်ထဲဆောင်ရွက်တဲ့နေရာမှာသုံးနှစ်တာကာလအတွင်းမှာအလုပ်တင်အင်ဂျင်နီယာလက်မှတ်ပေါင်း 6000 ကျော်ရလေးစနစ်ချောက်ဦးမှတ်ပုံတင်အင်ဂျင်နီယာလက်မှတ် Register Engineer 3200ဆက်ရှိဦးမှတ်ပုံတင်အင်ဂျင်နီယာလက်မှတ် Professional Engineer 6900နဲ့ပြင်ပမှတင်ပေါ်ကြော်ကြားတဲ့ဝိုင်းအင်ဂျင်နီယာ15ဦးလို့ဖြစ်ဖွဲ့စည်းပြီးလ
Dutia Asin, Asia Pacific Asin. Ne Anima Banaipi, Nanganaga Engineer Lunga Mahame, Puan Sin. International Engineering Alliance. Twin Lama Yitu Nindo, Puan Nanga, Pit, T, Midden Nai Pipa, eh? Tapa Momanja Miane, Yi, Nibina Dakdu Miare, Fiat Engineering Education Guideline, Yi, Sizit Dibu Nai Sunibuimia. Provisionally accredited program Nation building အသိမှတ်ပြုခဲ့ပါတယ်စီစီပြီးတော့ဘွဲ့တင်နာများမှာအင်ဂျင်နီယာအကြောင်းသူအကြောင်းသားများ ကျင့်ဝတ်သိက္ခာထိန်းသိမ်းရေးအနေနဲ့လည်းပညာရှင်တို့လိုက်နာရမယ်ကျင့်ဝတ်သိက္ခာများတတ်မှတ်ခြင်းကိုရေးသားပြုစုထုတ်ဝေပြီးဖြစ်ပါတယ်အင်ဂျင်နီယာနည်းပညာမြင့်တင်ရေးနဲ့နိုင်ငံတကာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးအရ UK Engineering Council, Philippine Technological Council, Engineer Australia, Institute of Engineering Education Taiwan, Chinese Institute of Engineers, China Association for Science and Technology, International Engineering Alliance, ne America ma shi de accreditation vote for engineering and technology do phit jano ru pu paung saung yet de shi ba de kaung si po paung la bi nau lou ngan kwin a ti ti ma u pri ne a ni mhat pon de engineer pinya shin မှတ်ပုံတင်အကြီးတန်းအင်ဂျင်နီယာများလိုအပ်သည့်အရေးအတွက်ရရှိအောင်ရှေးဦးစွာကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်ခဲ့ရမှာယခုခါတွင်မြို့ကြီးများ၌လုံလောက်သောအရေးအတွက်ရရှိလာပြီဖြစ်သည့်အတွက်အလုပ်တင်အင်ဂျင်နီယာလက်မှတ်များထုတ်ပေးနိုင်မှုအတွက်စတင်ဆောင်ရွက်နေပါတယ်ယခုဖေဖော်ဝါရီလအတွင်းမှာကျင်းပတဲ့နည်းပညာတက္ကသိုလ်များရဲ့ဘွဲ့နှင်းသဖြင့်တက်ရောက်ခဲ့ကြတဲ့ဘွဲ့ရမောင်မြများအတွက်သက်ဆိုင်
Initial professional development, Madame Pusuwode, logbook net, Boya engineer, Tadigan, Capia, identity, Capia, Topi, Locta, Lenny, Pimmy Jama, Mabone, engineer, Pim, Mabonte, Bima, Chibat, eh? Lagonia, initial professional development with the Namia Suni Wemiagule, Di Saumabe, Season Bima, Chibat, eh? A lot of where Dine Pine, Didima, Shire, engineer, Miadre, Chepiane, when some Binai boat where. Yamananga engineer, a thin young way, Myama, Consi, young way, Mia, Topo, Pulling B, online registration, Mia, Bulun Hambule, season air, Shiva, eh? Tony do Asia, Piana, Dima, Bui, season, yeah? Nanganyata engineer, Miago, Mapund, Kanta engineer, Pinyashin, Lemane, Mapund, Kanta engineer, Lemma, Registered Foreign Professional Engineer, Registered Limited Engineer, she's a top win, Hambule, General Savaniba, eh? Easy single Tishi Nale, Poco Mia Kurangale, Layau Shoutani Jabi Chipare. Todo Sawanchi, Yamananganda, Yenamia, Loka, and Quenamia, Social Mugu, Kagwe Nambiro, Nanga, Pomio Mutuele, Marine, and Y Sawan Pinama Chipare. Liza de Dudia Damrai, Pidulodo, Okutaji, Pironzu, Winjimia. Dudia Winimia, Tindida Winimia, Nayaga Jimia, Kansi Wemiane, Pina Shemia, Ludana, Pugajare, Pogune, Pogumiane, Eromiakmea. The Kukama, Engineer Pinyayi, Engineering Education Dwe, Nangandagama, Engineer Pinyashin, Engineer Miadwe, Washington Echot, Puea Nipinya, Junjin Lumia Dwe, Sydney Echot, Nipinya, Junjin Lumia Dwe, Dublin Echot. A TD Pobo Labi,
Buat diplomat dinamia pisong jema, tamyang yame inya ichen. Graduate attribute senechaku, nenganaga inyanya lunga mahame ipoe. International Engineering Alliance ma, topian tamatawa eh. Alaru we buat lunga la lungangun wenyau bi, inyanya pinya shen. Buaya ni punya cuanjin tu ni, ni punya cuanjin tu ni aye, ye cint tama che. Professional competency agreement ni aye, papa ulah biro. Engineer ni aye dua, international professional engineers agreement. Buaya ni punya cuanjin tu ni aye dua, international engineering technologies agreement. Ni punya cuanjin tu ni aye dua, agreement for international engineering technician dua mah. Tapi moving jauh, tapi ni aye ye cint tama che. Senjata si, ati di bawa lagi barai. Tajam mulu, memang nengama bukan kala lalu lalunya tetapnya ye cinta macam professional competency mian pizi sanya bime continuing engineering education center buatana jitu luar lare sura tuisi amap cebarai. Jenaru nengama engineer mian ni binya si mian ne. Ni punya cuanjin dunia ye, cangkung punya mian aku colong lo. Ini ni alungan letu tungca tap punya mian. Continuing engineering education aku, jekenga soya wanita mian ni letu tenang jom mian pun tenja kerja balik. Pimpa alungan mian ni temui jom piu ni de, ini ni mian tu. Tiga ni ya tenang jom buku tanah ye lu siwe ni. Tiba masih ni tenang jom mian. Pilihan masih ni, pukli ka lu tenang jauh mian, naik dah. Senjata macam ni, lunga tungca tapi ni pemuyi. Continuing professional development gu, yayu kerja hati gu, anoboh ya tu siapa cepat eh. Di lu kahaja luat cedih gu, tisi tu mino, mian jero, siye gu cuyu tisi do, mian mian si do, ini ni apa ni mian, ini ni apa muka jauh mian. Pemukanya, wajah ini ni ayam ni, saulu ini semua lengan si mianga. Jemaah ni ngam tu, cangkung pinya miangku colong do. Ini ni lengan letu, dongca tapinya tu te piambai tu. Bahu tanah tak ku turang pihu, luar ni le suraga tisi yangji jahbiro. Mibiro sunsau ni ne, karena didi gani biro pawai saunya pige jahbale. Suwa poku miyaya kaya a nyana a ousa dana aru ne tewen luran muro ne yi miyama nainga inyanea kaunsi sa uji gu a piyomho lo ne letwe yaku lo tūrong bīgē jīn pshabare. Dajamalu, janaru inyanea miyadwe miyama nainga ma mashi dhere inyanea miyadwe ubriye simien sikan yisuwe bīgē re du miya. Sizi buwema janya bēbīro ati piu bīgē re Lodo okta jine, pidu lodo kuzle miya. Asiya piyala timpiya piyumu saya, sima ya. Mabongde inyanya piyanya siya miya, muimiyu sizi, timma piyubire, sene, akaunthe po bige jare, wahin inyanya yi miya. Inyanya piyanya yi, beka siya siya ma miya. Ne, letwi pangwin sang, bige jare, poku miya. Inyanya miya, ni piyanya siya miya, ni piyanya chanjin du miya ye, chanjin piyanya gu, cholongdo, Injenya lengan letu itu punya mia, continuing injenya education, pembiomu sahaja naibu, muara mia cama bu, sisi mia yesuai bu, cuanjin mu saya sahaja lulu sisi cemia sahaja naibu, ma boleh mia cemia macam mia tenting naibu tu, di sahudi jigo pimia on, kau tepo coba atau kejarai, sahulu wenji tanah wenji, tu dia wenji, tenti dah wenji, kau si Okta jimya, naika jimya, ne, pawein sangwe kejare, kongsiwein poku miya, saulo lukdangere, longanshin poku miya, ahalong di, tainju bibiu longanji tukugu, letwe sangwe bikejare lu, gongbiu lubare. Dajamu, jenaru miyamanenga inyanea kongsi, okta ni ne, miyamanenga inyanea miya kuza, Ikonsi yongdijigu salu bigedo pokumya alung alung a. Tainyo bibiu sawyang kejadi poku dumya nene gongbiu bajang, gongbiu bajang, gongbiu bajang. Matanje, diwanyan nikong chua pada.
Thank you very much, President Dr. Chalithan, for the presentation.